Bonjour à tous, on se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle vidéo dans notre calendrier de l'Avent et cette fois-ci, on va voir, pardon, on va voir pour réaliser ensemble un effet feu-flamme. Ce n'est pas un tuto, on teste ensemble, voilà. Comme ça, je précise parce qu'au cas où que ça rende vraiment horrible, bah, c'est pas grave. Je vous mettrai en description qu'il ne faut pas faire ça. Mais on va le tester ensemble. Et pour ça, je n'ai pas envie de sortir les crayons de couleur. J'ai envie de tester avec les marqueurs acryliques uniquement. J'ai regardé, j'ai mon image de référence pour ma cheminée. Et j'ai vu que dans le feu de cheminée, on a toujours tendance à mettre un peu de rouge. Et là, dans mon image de ref, bah, il n'y avait pas de rouge. Je vous la mettrai ici, mon image de référence. Mais voilà, le feu est assez clair, donc on va essayer comme ça. Peut-être qu'il va falloir que je rejaunisse un petit peu le fond après, mais ça, c'est pas grave. Je prendrai mon... Attendez, on peut peut-être faire ça un petit peu ensemble, là, d'ailleurs. Voilà, ça fait partie aussi de l'effet. Donc, derrière, il y avait rien, c'était blanc. Donc, moi, je suis venue faire un effet brique. Et une fois que mon effet brique était fait, je me suis rendu compte qu'il n'était pas droit. Mais bon, c'est pas grave. C'est-à-dire que au niveau du bas de la cheminée, bah, ici, c'est moitié d'une brique. Et là, c'en est quasi une entière. Mais bon, c'est pas grave, on apprend. Là, pour le fond, je vais essayer de prendre mon Lumocolor. Donc ici, je l'ai fait au Distress. Vous savez, le kit un peu vieilli, là, comme ça. Je l'ai fait avec ça pour la couleur. Et là, je voulais voir... Ouais, bah si, ça va marcher, ça. C'est bien. Je voulais voir pour ajouter le Lumocolor jaune. Pour vraiment remettre un max de lumière. Donc, je vais le passer un petit peu... partout jusqu'à ma couleur foncée pour bien éclaircir la zone. Hop. J'aurais pu faire ça avant de tourner la vidéo, mais je me suis dit autant réaliser ça ensemble. J'espère que vous verrez bien parce que la luminosité, c'est vrai qu'elle n'est pas terrible. Et là, je vous dis, c'est vraiment un test. C'est vraiment pas dans mes habitudes de faire des rajouts comme ça, Et puis, bon, tester, d'habitude, je le fais pas forcément en vidéo parce que j'ai toujours peur que ça rende un peu de la merde, faut se le dire. Voilà. Donc, l'effet brique de cheminée, normalement, vous l'avez déjà eu. Donc, comme ça vous permet de voir aussi terminer ce que ça donne. Voilà, je vais pas trop insister sur le jaune non plus. Je veux pas faire toute la cheminée parce que je veux que le feu, hop, il montre vraiment derrière. Voilà. Ensuite, c'est là le moment critique. Voilà, on va se salir les doigts. J'ai fait un mini test, mais genre de 2-3 secondes là-dessus. Et bah écoutez, ça me plaît bien. Donc j'ai pris 3 couleurs que je vais vous montrer là, parce que c'est bien zoomé. Voilà. J'ai pris un crème, un jaune tout pâle, un orange tout pâle. Et dans mon image de référence, ce que j'ai vu, c'est que l'intérieur de la flamme est clair et l'extérieur est un petit peu plus foncé. Et là où c'est orange, c'est vraiment entre les flammes. Donc, bah écoutez, c'est parti. On va brasser ça. Donc, moi, j'utilise les Languo. Si jamais vous voulez, là, celui-ci, c'est le... C'est tout CS, écrit CS? Ah non, celui-là, c'est le CS 141. Voilà. Et donc, on y va. J'ai peur. Mais c'est pas grave. Allez. Il faut tenter, hein. Il faut prendre des risques, hein. Hop. Alors, auparavant, pour être sûr que ce soit... Voilà, ça fait pas grand-chose du coup, parce que mon papier était blanc, je pense. Je suis venue mettre une fine couche de Posca, je ne l'avais pas brassée sur toutes les lignes. Et je me suis dit, le fait de ne pas le brasser, bah, j'aurais pas un blanc bien blanc.
Bon, là, ça donne pas grand-chose, hein. Mais bon, c'est pas grave. S'il faut qu'on passe plusieurs couches, on passera plusieurs couches. Puis s'il faut les rebrasser pour avoir un peu plus de... Là, je fais juste ma... Je vais juste essayer ma base, hein. Je m'inquiète pas. J'ai pas confiance en ce que je fais, donc bon, je vais pas y aller direct. Désolée pour le bruit du brassage. Je les ai brassés avant, mais bon. Vu que je veux que la mine brush soit bien imbibée. Donc là, je vais venir faire les contours. Bah du coup, ça servait peut-être pas à grand chose de les refaire en blanc, je sais pas. Oh lolo. J'ai peur, hein. J'y vais, mais j'ai peur. Parce que ma cheminée me plaît. Je me dis, ce serait tellement dommage. Puis je pense qu'à force d'avoir mis beaucoup d'acrylique comme ça, est-ce que ce sera possible de refaire du crayon dessus? J'ai un gros doute là. Je me dis, est-ce que le papier va aimer à force de passer mon doigt? Est-ce qu'il va pas boulocher? Ah là là, c'est pas mon fort. Mais bon, on va pas perdre espoir, on y va. Celui-là, la vilaine démarcation, là, me plaît pas. Voilà. Je vais laisser ça sécher. Ensuite, on va prendre notre orange. Là, la deuxième couche, je ferai autrement, je pense, pour éviter d'avoir... Donc là, entre les flammes que j'ai vues... Oh, celui-là, il est bien gorgé. Bon, si vous aimez pas vous salir les doigts, bah abandonnez, hein. Là, je veux pas que le feu dépasse non plus de ma cheminée en pierre, hein. Vous n'aurez jamais vu ça. Bon, après, ça se gratte, hein. Bah écoutez, j'aime bien le haut pour l'instant. J'aime bien l'effet là. Voilà. Ensuite, il faut que j'essaye de couvrir les lignes au maximum. Donc, je reprends ma couleur la plus claire. C'est pas ma plus claire, ça? Non, c'est celle-là. Et là, ce que je vais faire, c'est que je vais venir juste essayer de cacher les lignes. Hop, on va faire ça comme ça. Et puis, on repassera l'autre après. À la limite, je vais faire ça. Voilà. C'est peut-être une bêtise, hein, ce qu'on fait, mais pire, vous saurez ce qu'il faut faire et pas faire. Mais on teste, on y va. On n'a même pas peur. Si. Je vais le rebrasser un peu. Pensez à remettre le bouchon si vous brassez en cours de colo. Connaissez le marqueur acrylique oula, un petit peu trop brassé. Hop.
Bon, ok. C'est une. Bah, dis donc, elles sont compliquées à cacher ces lignes. J'aurais peut-être dû mettre un petit peu une légère couche de gouache avant. Ouais, dommage, j'y ai pensé que maintenant. Mais bon, on le saura. Voilà. Donc là, nous avons notre feu assez clair. Je vais arrêter avec la couleur la plus claire. Je vais aller avec notre couleur intermédiaire. Et on va... On tente, hein. On patouille. C'est ça. C'est de la patouille. Là, ça fait un peu trop... Alors... Ok, bah écoutez, on va voir. Et là, je vais reprendre notre couleur la plus foncée. Alors, attendez, hop, faut que je prenne ça quand même. Et bon. Et ouais, je commence à en avoir une bonne couche sur le doigt, là aussi. Hop, la plus foncée. Et je vais juste venir faire... Je sais pas quoi en penser. Je ne sais pas quoi en penser. Je vais peut-être en rajouter un petit peu au milieu. Si j'en rajoute aléatoirement. Je regarde ce que ça donne, vous. C'est le bas, en fait, ici, que j'aime pas. Mais j'ai pas trop envie d'en choisir une plus foncée. Je surveille mon papier parce que il aime pas des masses. Hein. Oui, puis c'est bien, c'est pas comme si j'aurais dû colorier le bois avant. Hop, bah. Ok. Je vais reprendre ma couleur intermédiaire. Ça me fait une espèce de mélange de couleurs. C'est en train de devenir saumon au centre. C'est pas forcément ce que je voulais.
Je vais reprendre la plus claire. Il y en avait peut-être beaucoup. Ok, je regarde dans la caméra parce que je vois toujours... Eh, écoutez, moi ça commence un petit peu à me plaire cette histoire. On va remettre un petit coup d'intermédiaire et un petit coup de foncé. Puis je pense que ça pourrait suffire. Voilà. C'est vraiment de la patouille, hein. Mais ouais, je vois mieux ce que ça donne sur l'écran en fait. Bah, écoutez, je sais pas ce que vous en pensez, mais j'aime bien. Après, le truc qui me dérange, c'est ici, là. Comme si il n'y avait pas assez d'encre. Enfin, d'acrylique. On va repasser un petit coup de plus clair. Mais bon, après, je vais laisser comme ça parce que j'ai pas envie de faire de bêtises. Voilà. Voilà. Et est-ce que... Je sais pas. Est-ce que je viens passer un petit peu de blanc? Hop, attendez, je me mets assez loin de vous. Je sais pas, je vais peut-être l'activer. Voilà. Est-ce que je viens faire des... J'aime pas. À la limite... Je vais peut-être vous recadrer quand même. Qu'est-ce qu'on en pense? On aime ou on n'aime pas? Bah écoutez, moi j'aime bien. Donc je vais laisser comme ça, j'arrête mon carnage, je vais aller me laver les mains et j'arrête, je ne touche plus parce que j'ai peur de faire une bêtise. Vu que ça me plaît, je vais, je pense rester là. Par contre ici, je vais peut-être venir rajouter un peu de l'humocolore blanc parce que du coup mon feu, de l'humocolore jaune parce que mon feu va un petit peu plus loin que ce que j'avais prévu. Mais hop, ça je vais peut-être le blender un petit peu. Voilà, ici c'est bon. Qu'est-ce que je prends? Est-ce que si je prends ça, ça irait ou pas?
Oui. Bon, ben voilà, vous avez vraiment eu le test de l'effet feu en direct. Enfin, en direct, non, mais ensemble, sans le tester. Bah écoutez, n'hésitez pas à me dire en commentaire si ça vous plaît ou pas. À moins que je sois folle, je sais pas, mais moi, ça me plaît pas trop mal. Voilà, bon. À suivre. Si vous, ça vous convient. Eh bien, écoutez, je vous dis à bientôt dans une prochaine vidéo. Bye bye!